Ya patah lagi, jatuh ya patah kemudian. Untuk pengaruh sahabat-sahabat, untuk pengaruh ini. Kalau boya patah sejauh, kalau hendak ini belajar hambai. Ini karena kita lo kasih konti panda, nokla panda, wo. Sini bukuk, kenai bani poribar, dui poribar. Total 5 botar tini BJP ya kare Tipra Motha phaikha borok sini party o phaimeni bagai belai ke bono sini Tipra Motha party ni ngui te ani ব্যক্তিগত ni ngui borono lamsogo kha kaham ya phare sini chobatei bukrak nai phaine chalo sini chobano tei burak ronani bagai borok tini oro jaga bubagrani nahor mung wanchong mung boni chobano sajagoi borok tini sini oro phaikha Jahani bangun barbar nubono borokno hambai tei lamsogo khulukhe